Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako'y guitar and ukulele tutorials, na math tutorials, o na-upload ko'y DIY projects and repairs. So para sa kanina video is maghimo ko og tutorial sa famous nga COFFIN dance song by Astronomia. So, para sa kanina tutorial, magamit ta sa key of E flat. So, una ta sa chords kanta. So, first nga chord niya is E flat. So, E flat is nga nilang. So, and then sunod is F. Then next is G minor. Next is ang strumming sa kanta. So, strumming singa nila. So, bali ang strumming sa kanta is down, down, up, up, down, up. Next is ang melody sa kanta. So first notes niya is kanina sa 3rd fret sa E na string. Then sunod is 5th fret sa A na string. Then 3rd fret, same string. Then next is 1st fret. Then open string. The next two notes is open string sa A, then 3rd fret, then 1st fret, then next open, then 3rd fret sa E na string, two notes. Next is 1st fret, A string, open, 1st fret, open, 1st fret, then 3rd fret sa E na string, two notes, and balik diri 1st fret sa A, open, 1st fret, open, 1st fret, then balik na sa pinakaunang notes. So kani siyang melody is buhaton dahil ni ka tulo. Next part sa melody, arita sa 1st fret sa
A in string. So ato ni pluck 4 times. Then 5th fret 4 times hapon. Then 3rd fret. Then 8th fret. Then 10th fret. So kaning 10th fret is ato ning i-pluck 12 times. Then after ani 10th fret is 3rd fret, 1st fret, open string, then 1st fret sa E na string, then mabalik na sa first part. Slow mo. So 3 times na po itong kiniya first part. Then after another 3 times is mabalik na po itong dire. Yan mga nisay end sa kanta. So balik ta from start to end. So mo ang Coffin Dance song by Astronomia. So thank you for watching and see you next time.